My people, my people, e don happen o. When they talk say you cannot run away from your past, no be lie o. No be lie at all. Judy Austin, my people, I know say she had a friend. That her friend for secondary school don come outside now. If una hear wetin wey happen, Judy Austin ma open her mouth, confirm, my people, una go hear am right now. Wetin wey Judy Austin secondary school friend talk, this one na shocking confession. Una never hear this one. This one wey dey talk am out, I was in shock. Judy Austin, she don do wetin wey this woman never do for world. How old wey Judy Austin dey, abeg? Somebody say she get 60 years. I don't know if na 60 or if na 50. But this woman, she don do everything for world. Everything and all those things na bad, bad things. So her body, her name is only related with bad, bad things. My people, my people, yawa don gas. Information wey dey surface right now, this one na shocking confession. They don expose, comot all the deep secrets. E don come outside. Judy Austin no be today o. Judy Austin no be today. If you people have any Judy Austin in your neighborhood, una dey run for that person. Run and shy away from that person. Make I greet all of una first according to una time, place and location. Na Hot Kongosa Gist be this. Thank you so much for your love and support. I appreciate all of una here. Thank you so much. I do really appreciate you. I thank all of una also that went to report Sharon Gist TV page on Facebook. Thank you so much. I see all of una. Make una no stop to dey report that page for me. Thank you so much. My people, my people, yawa don gas. Yawa don gas. Information wey dey surface on the internet space right now, my people, the thing wey they don talk say Judy Austin do. When they bring this matter, I just hold my body like this. I carry my mouth open am, my body weak like dodo. Wey they don put am for water, e don soft. They no fit comot am again because of how soft e reach be. My people, this one na shocking confession. Judy Austin, una never know say this woman na from the Marine Kingdom. Una never know say Judy Austin, she get so many things wey they never come outside bring. Even Yul Edochie, they said, at times, he don confess to two of his very close friends. Say the thing wey they see from Judy Austin side, him no dey understand. As a man wey don waka, wey don live life, wey don see so many things, they said Yul Edochie even confess say the things wey him dey see sometimes from Agarinawa Baby no be normal. Na so Judy Austin, the same childhood secondary school friend wey all of them, dem dey waka una garere, dem dey waka waka go up and down, she don come outside. She say Judy Austin wanted to silence her, make she no talk. E don tey wey she wan talk. My people, make una come here. Chai! She don come outside talk am. E don tey, according to her, wey she wan open mouth talk. Judy Austin, they said, e dey warn am. They tell am say if she talk, make she know say na her end be that. They say Judy Austin don try this her childhood friend, secondary school. She don dey tell am so many things wey go happen to her. Say as she supposed to know say people dey carry her matter well well. So she, being her friend, she no supposed to open mouth talk wetin wey don pass. After all, wetin wey she go gain if she open mouth tell the whole world that time wey dem do am, they don do am. Make the lady wey na her friend o, wey na, well, no be her friend again because she don wash her hand. Dem say, my people, this matter wey we dey talk like this na strong matter. But now, this Judy Austin childhood friend don summon courage. She said the thing dey disturb her. Say ever since wey she marry, according to how they say they put am, many a times she dey wake up, dey very, very agitated. She dey wake up for midnight. She don talk this matter with im husband wey marry am now. The husband na im give am courage. They don pray over it. That's why she has the guts, the courage to come outside, talk wetin wey Judy Austin do. My people, una hear. He say before wey she come outside, she know how much she pray, she fast, and how the husband dey support her, because the husband has been seeing her, how she dey do when she dey for bed dey sleep, she dey wake up as if the thing dey disturb am, say, "You suppose to talk wetin wey you know. You suppose to talk wetin wey you know." E don tey. According to this her friend, she said, even before wey she wan talk this matter, she don call Judy Austin, she don sit down. She don call am on phone. She don even tell people wey dem know dem, as in common family people wey dem know around, say make dem talk to Judy Austin. Say she suppose to bring out that thing wey when dem young well well, Judy Austin do, because she was the witness. So she wants to bring it out. But Judy Austin, all the time wey she don try to put sense into Judy Austin, say make Judy Austin free her soul, her mind, her spirit, her thinking, say she no dey at rest. Judy Austin no want. Judy Austin rather dey tell am say there is no way wey she go open her mouth, bring out the secret, because bygone is bygone. And that thing, according to her, dem say Judy Austin dey tell this her friend o, say dem do am, or she do am that time wey she still dey young. So now she is now a celebrity. Na so dem say she dey tell this her friend. She is not a normal lady. So now she be celebrity, and she marry strong celebrity. Na so dem say Judy Austin dey tell this her friend. So there is no need make this her friend open mouth talk. But now, my people, yawa don cast. This her secondary school childhood friend, she don openly talk everything. She said she knows that God go dey very happy as she don open up, because she, her mind no dey at rest. My people, she talk am say, as she talk o, when dem dey secondary school, that's why I say how old wey Judy Austin dey? She don reach 60 years, I'm sure. Because this matter, when you check am, all the pikin wey Judy Austin get, how come? Wetin wey, this woman no use her youth age do anything o. She just use her youth age dey enter otomokpo, juju, mami water, just like that. This her girlfriend don talk am say when dem dey secondary school, for their final year for SS, my people, dem said Judy Austin, e get one teacher wey Judy Austin dey friend that time. Dem say that im teacher, na im do make Judy Austin today sef no learn book. Because dem say this her girlfriend talk say the time wey Judy Austin supposed to dey read for her exams, all those things, she dey with the teacher, dey go up and down. But she said that one no be her case, that one no be her concern. Na the thing wey happen behind, na im she wan come talk, make she free her soul. She say Judy Austin born pikin for that teacher, carry belle. I come dey ask person wey tell me this thing, say how come Judy Austin go born pikin, carry belle, her parents no go know? Dem said the reason why Judy Austin parents no know, because dem dey final year. So that year, throughout the final year for village, dem no come stay with their parents. All of them, dem come find houses, rooms near the school, because the school dey far from Judy Austin their village, the secondary school wey Judy Austin dey attend that time. Na so dem talk. So their parents, many of the parents, dem come gather money, say instead of them to dey go up and down, as dem dey do extramural classes for their WAEC, wey at the end of the day, Judy Austin no even pass the WAEC. Dem say na that one year wey Judy Austin come carry the belle. As dem finish write the WAEC, I come ask, wetin wey Judy Austin carry the pikin do now? Dem say Judy Austin dey extra 6 months again that place. Her parents dey find am. That teacher keep am. Her parents come two times. Dem tell their parents say Judy Austin go with some students. Dem go Jos for some special exam. Say dem go come in 2 weeks. Her parents come back the next 2 weeks. Dem say dem tell them say Judy Austin never still come. Say in short, the exam dem delay am because of strike wey dey Jos that time. So Judy Austin dem go come in a month's time. So they were trying to gain time. My people, this lady don talk everything. Say she no go forget wetin happen. Say the teacher carry Judy Austin, dem born the pikin. When dem born the pikin, that teacher don marry, but the wife no dey live for village that side. The wife dey live for Aba. Na so dem talk o. Na so dem talk o, with im own pikin dem. So imagine a man wey don marry, impregnate pikin wey lady wey na student for inside. Imagine now. And the lady wey na Judy Austin, she come born the pikin. Na the first pikin for Judy Austin. She dey for her things when this matter happen. People, make una hear. Because Judy Austin friend don expose everything. That's why I say you cannot run away from your past. I ask where the pikin dey. Judy Austin carry the pikin make her mama take care of am. They said no. I was in shock. I say, wetin happen to the pikin? My people, they said Judy Austin go back the village where she dey write exam, leave the pikin with one woman, tell the woman say she wan sell the pikin. Make the woman just sell the pikin any money, collect the money, but she no want carry any pikin go their village. So imagine if that woman carry that pikin go do rituals. Baby, small pikin, wey just dey how many days? She no know, she no send. This will tell people that Judy Austin, her mind, e don stay where her mind dey for back. E don stay where Judy Austin, she no send for anybody. She dey do wetin wey she wan do. Less she cares. My people, my people, when dem talk this matter, I was in shock. I come dey ask then, wetin happen to the pikin? They said the matter strong. Now, they say the woman wey Judy Austin leave the pikin, she give the pikin to her first son, her first son wey be married that time. Ha, God. Make una see how the thing dey waka. You give the pikin to your first son wey be married because the wife no be fit born. To God be the glory. Dem give am pikin to brighten up. Now the woman don born. If I say that pikin come open the lady womb, the woman come dey born. But now, they don come outside come talk say dem want make the real mama, make the pikin know where him from. Judy Austin now, they say Yul Edochie, they don call them everybody. Make them go Umuoji. Say they don bring pikin come. Na Judy Austin pikin. Something wey dem say Judy Austin never told Yul Edochie. Him dey tell Yul Edochie say na Mr. Obasi be him first man, na him disflower am, na him do this, na him do that. That her friend don talk am. Say this matter, why she talk am? Because of say she don get connection. Everything wey happen, she know. Judy Austin know say dem dey wait for am for Umuoji. They don go two times, carry the pikin, make Judy Austin come see him pikin. Judy Austin dey shy, dey run away. Judy Austin dey shy, dey run away. Pikin wey you born. You don pan. What kind of mama will you be? You no want anything to do with am. No be today wey Judy Austin, her mind dey for back, oh, my people. Now they say the pikin dey find him mama because they don tell am. She dey find Judy Austin. Judy Austin no want make people know. But the story, the news don dey come outside. How she carry get belle when she get small age. My people, I go draw my curtains here. This one shock me. Na hot kongosa gist be this. Like I said, thank you so much for all of una. Una go report Sharon Gist TV page for Facebook. Please, make una continue help me to dey report that page while I am on what I'm doing with that page until she brings down all my contents. Thank you so much.